Dadaró moóra guccí. Abdul Muttalibor moóra guccí eçé. Subhanallah, yián ekkán Allah tabaraka wa taala agolóti gór banai diyé, efán banai diyé. Mokkattú baár óile hoçé zaibou? Moóra guccí, zak moóra guccí eçé. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamore loi 6 bosór golédde aijjó maye Modinat zaiyé duwá uñth loiyaré. Uggúa uñthor mazé Báraka maiyafua uggúa zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamore foóila lóti saiyóre zai, e maiyafua íba. Zibáye fisóttu biya goríyaré Hozorot Usama óibo. Ummu Aiman. E Ummu Aiman loi, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa loi Modinar mazé ziyarot goitto zaiyé. Zeéñtte niki Modina giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame hijrot gorí baade, dhoóñre hijrote dawot di baade, Modina zeéñtte niki giyé, gór yián dekké motor sinné, hoódde aññí e góror mazé accílam, añár maar fúañti. E góror mazé añár bafor kobor. Aññí yór mazé kélailam. Fólana maiyafua, íbar nam Anisa. Maiyafua íbaye, maiyafua íba loi aññí loi duñra duñri dilam 6 bosór. Hoódde añáttu ín beggún monot asé. Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame 40 bosóror mazé nobuwot faiyé, 13 bosór Mokkar mazé táikke, yaani 53 sana. 53 bosór baade hoódde, aññí 6 bosóror mazé de asé, eçé eçé accílam, ín añáttu monot asé. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor maye nobire loi eçé bout din táikke, tái baade aibar cómot mazé Modinattú kessú neille Abuwa hoóde ekkán zaga, yór mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa wofat ói giyé. Tóile maa zeéñtte niki wofat ói giyói, ar Rosul sallallahu alaihi wasallam foóila baf hárai felaiyé, suge no dekíyaré. Tóile bafolla héddur no fure. No dekí, aññí óibar agottú añár baf mori giyói goi. Tóile añár baf hondilla dekí. Hoddúr furibó de, maar héddur no. Kiyólla, maa wofat ói zargói de, aññí duniyai sinir, aññí hotá hoi farir, aññí suge dekír, aññí hane fúnir. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame yetim dui mottó, hétolla hoóde, Arabir mazé hoóde. Zattú bóle baf mori giyói, toban yetim hoóde hare, elem balok óibar age. Balok ói baade íbare de asé ar yetim buli no hoó. Wa in kana añárar bútore hodún maincé hoi zaile giyó, lekin córiyotor mazé íbare yetim buli no hoó. Hétolla balok óibar agottú yetim óibar madrasai fúñsi loile beci fozilot, beci suwab. Bout cisor Rosul sallallahu alaihi wasallame yetimor halotor mazé de asé boyan goijjé. Almuhim, Arobi ókkole hoóde, zattú bóle baf mori giyói, íba bóle latim, íba bóle yetim, yaani yetim. Zattú maa mori giyói, íba latim, íba suwar hoinna. Fi'lan, maa mori zaile, baf mori zaile, maa mori zaile. Ekzonore fusár lode, Allaye tuáñre ektiyar dile, baf loiyum náki maa loiyum, honna loiyum, hoóde baf loi féla, maa no loiyum. Kiyólla? Maye feçor sinta gore de, hétolla feçor talac gore de, bafe zefor talac gore de. Obó tiañ foicá asé ni? Mottú kessú lage. Lakin maye feçor talac gore, ó fut, hái faijjós né, hái loi faijjós né? Háiye ma háiye hoileyó, no, no, hos falla mo. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor maa wofat ói zargói de Abuwa mazé, Modinar kinare. Mokka giyé goi, e maiyafua íbar fúañti, Barakar fúañti, Ummu Aimanor fúañti. Rosul sallallahu alaihi wasallam zeéñtte niki Mokka giyé goi, tóile kafalot hone gorílo, yaani falor hone ala Rosul sallallahu alaihi wasallamore dadaiyé. Dadar lói kimoitta halin bicaito, hoçé bicaito, Baitullah loiyaré bazaiyé de. Ibár mazé honikiyé boibálla honikiyór kudurot nái. Halin ibár atrafor mazé hañsa hañsa manúic ól boito, hátta Abdul Muttalibor fuainor dada asé hañsa hañsa boito. Lakin Rosul sallallahu alaihi wasallamore Abdul Muttalibe hoçé bóa goráito, halinot bóa goráito, kulot bóa goráito. Ahíri woktor mazé Abdul Muttalibor suk de asé, nozor homi giyé goi, dure de asé no dekí. No dekí de cómot Rosul sallallahu alaihi wasallam halinot aibar cómot ekzone de asé tam maijjé. Barbar ká eçe zaiyóre boó foré. Eçe boicé na, añára manúic boiyí de no ni, héndilla ari. Tói Rosul sallallahu alaihi wasallame hañdi uiththé de. Sual gorédde Abdul Muttalibe, "ما لابني هذا يبكي؟" Añár futúinna ibá kiyólla hañder? Hoódde uggúa maincé dham maijjé dé halinot no aibálla. Hoódde no, dham no maijjó. Wallahi, añár fua ibáye aijjó banda Arobor beggúnor uore hókumot goríbo. Añár fua ibáttu boro cán óibo, añár fua ibá incáallah nobi óibo. Tóile bout icárat ókkol hattú asé dadattú. Dadaye cúndor gorí faliyaré loiyé, cúndor gorí riayot gorér. Dadaye honó hamot ziyán niki age hoó zai, hatta solot, hatta uñçot háñti zailé fúañti de asé loi zaito fare Rosul sallallahu alaihi wasallamoré. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallamoré loi zailé de asé faitó héndilla. Nihayot zeéñtte niki moto deri óiye, Rosul sallallahu alaihi wasallamoré ar no di feçá bóli hoiyé, baade 2 bosór baade dada uwá de asé biyaramot foijjé. 2 bosór baade. Só, ehón 6 bosóror mazé maa uwá mora, 8 bosór boc óiye, 8 bosóror mazé dada uwá biyaramot foijjé, biyaramor mazé de asé mori giyói. Barakaye hoódde hondilla, maincé hañdólla dadaré, Rosul sallallahu alaihi wasallame hañdi hañdi fisé fisé dadar fisé fisé duñrer. Kiyólla dadaré loi zargói dofon óibolla. Hujun, Hujun hoóde zaga honnán, ziyán niki añára hoóide hon Gazza. Hé zaga yián, héçe Abdul Muttalibor dofon óite fare, ehón Maalar ókkole zeçé niki Hozorot Khadija asé, oinno góror manúic ókkol asé, ikkane hoikka, Allahu alam. Lakin Hujunor mazé de asé Abdul Muttalib dofon óiye, yáni Mokkar baáre, hé zobanar mazé yián beci Mokkar baáre dekkí. Mokkar beci baáre dekkíl de, ekkán adda no. Beci baáre dekkíl, Mokka dekkíl de Baitullar de asé kinara atrafor mazé. Tóile ehón sasare hoódde hondilla Abu Talibore, "Ya Aba Talib, e fuaware gosiyare lo, añáttu gosiyare lo. Saiyore zas." Te Abu Talibore ga gosa diye, hoódde Abu Talibor maa loiyore, Rosul sallallahu alaihi wasallamor bafor maa loiyore uggúa de hétalla. Abdul Muttalibottu bouwain beci dekkíl. Tóile ehón cúddor bái óiye de, cúddor bái óiye de honnúa? Abu Talib. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallamor dadi loiyore, Ali ibne Abi Talibor dadi loiyore uggúa. Ei hísabe Abu Talibore diye, ar baaz ulama ókkole hoóde Abu Talib demak wala dekkíl, Mokkar uore de asé sordari goittó, Abdul Muttalib wofat ónor baade etalla diye. Almuhim, Abu Talibore gosái diye cúndor gorí, "Sas, añár fua ibáre saiyore zas." Abu Talibe hoódde, "Añáttu nize háito nái, añáttu fuain beci, mal doulot hom, añí keén goijjum diya, toóu fuare de asé gosiyare loi." Walakin hálot hodún ajib dahá giyé Abu Talibor. Abu Talibor fuainde ekzone ek botol, ek botol dud háito. Dud ín añí hontú ainnúm, doi hontú ainnúm, Abu Talib beci báfito. Sáfde eddin ek botol doi ainné, Rosul sallallahu alaihi wasallamore deikkélar, fuaindor agottú hoódde, "Muhammad, ó futuinna, tui ente ekkán gorí há." Rosul sallallahu alaihi wasallame háiye. Hái baade sáfde bout baiccí. Abu Talibe hoódde hom gorí háiye de, cormaiyore hom gorí háiye de falla. Héen hoói, utarore diya cúru. Sáfde ek botol íbattú beggúne hái, fet bóre fán háiyore aró baiccí. Abu Talibe hoódde, "Laf to eçé na, ham to eçé, borhot to eçé. Tóile aijja lodi salor raníle hánar mazé honíkiye át no dibo, zetún de asé añí ejazot no dim. Tóile hána aníle, bát aníle, salon aníle, zendilla háito eri tará, honíkiye át dibálla ejazot nái, bafor hotáre mani zaito. Añára de asé héndilla bafor hotáre, acá gorí de incállah añára í mani zai. Walakin kessú asé. Hána muúntu dekí, toóu át no diba." Abu Talibe hoódde, "Añí deri gorí aitám de, saiyore. Kiyólla? Muhammode zama no goittó de hétalla. Beci corminda fua deikké. Hánar mazé age zama no goittó. Tóile añí age lodi boi táile, Rosul sallallahu alaihi wasallam asé deri goillé, fuain añáre ine ki hoibo? Utaró fua bálla bóli bái fut óiliyo tuáñr, sasattu bái óiliyo utaró fua bálla bóli añár fuaingín maiye no hoibo né, homosá hom. Utaró fuaindólla bóli añár fua hána no háibo né?" Tóile héndilla uggúa tasawur óibo bóli Abu Talibe hoódde, "Añí deri gorí aitám. Añí kessú deri gorí aitám, hána tána baijjé óile añáre hóbor diyo. Hána baijjé óiye tuáñre mazar, toi añí aiyí na, kessú ham asé diya." Kiyólla intezar gorédde, ó Rosul sallallahu alaihi wasallam aibálla. Tóile zeédde niki nobi aibó diyan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam aibó diyan Abu Talibe zane, age Abu Talib za, baade Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoó de, "Ó báifut, ó futuinna, age tuñí hoó." Góror fuain, góror fuain de fisé háibo, ítara faile háibo, no faile no háibo, age tuáñttu há foribo. Kiyólla? Ó hánar borhot faiyé de hétolla. Zeéñtte niki Rosul sallallahu alaihi wasallam age há, baade gottiyar hábai félai fare. Hána de asé beggún fet bore fán hái fare. Hatta hítara baade hoó de hondilla añára age no háiyum, age Muhammadottu há foribo háiballa. Hatta hítara Abu Talib zainne de baade, zanonor baade, tará de zane de, tará de buze de, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hon borhot di. Baade Abu Talibottu mone hoó de,